Nyob zoo nawb, nyob zoo rau tag nrho ib tsoom phooj tsoom ywg. Hnub no kuv rov qab muab phab ob coj los tso txuas ntxiv, hais tias Maum Nyaj Lwj thiab Luj Kab peb rov qab mus rau saum roob kub twm, es rov qab los saib vaj saib tsev, los ua hauj lwm nyob rau hauv vaj hauv tsev na. Nyob li phab ib ces peb twb muab tso dhau los ntawd lawm, ces qhov no ho txuas ntxiv phab ob uas los mus txog tsev thiab los mus ua liaj, kuj rov qab los mus pab niam pab txiv ua liaj ua teb zoo li qub xwb na. Thaum tuaj mus ces mus mus lawm, thaum rov qab los tsev mas kho siab kawg nkaus, rov qab los txog rau saum yus zej yus zos. Mas nyob rau saum no los kuj txias txias zoo li sab nyob rau Xeev Khuam ntawd thiab. Es yog li ntawd peb sib coj soj taug qab mus saib seb peb lub vaj lub tsev ho nyob zoo li cas. Ntawm no ces mus rau nram Hoo Hias na, Hoo Hias roob kub twm. No yog Hoo Hias tiag na. Muas Xos Vas Hwas na yom, lub zos roob kub twm no los yog lawv hu tias zos Pas Nkoj na. Muas Xos Vas Hwas, muab txog mos 7 los thiab na. Kuj muaj cov tab laj loj li no uas tab laj nchuav ncej los muag ua kheej ua tsev na. Cov tsev xwb nyob roob kub twm no. No yog Xus Xas Las na. Yam xab xis no twb yog mus pem tshav pob thiab roob Tsuas Yaj yom, sab laug no nrad yog mus rau nram uas zos Tiaj Thuv thiab zos Nrab na. Cov Hmoob nyob rau lub zos saum no cov tsheb uas lawv nib nyuam tshaj plaws ces yog tsheb xeej thiab na, muaj yim luag txhua yim thiab, tej yim tseem ob lub na. Tib co tsheb dab ntev ntev no xwb. No mas thauj lej ntoo ntau tiag tiag, hais txog qhov thauj nra hnyav ces lej ntau kiag huv ntais na. Ib tuaj ntsib xav npais na. Tag kis nqes nram tiaj na. Hav thuv. Ntawm no yog uas khaib thab haj na. Khaib thab haj. Hav thuv no, thaum ncaim tuaj mus mas nyuam qhuav txij qhov tso no txog loj no tas li na. No yog, no yog uas lawv hu tias zos Nrab no yom, qhia kiag ntawm lub thaj no no. No yog lawv lub chawj, lub chawj nyob rau roob kub twm na, kuj yog ib lub uas loj tsawv thiab. Muaj ob kab rooj nyob rau saum no. Lub zos Pas Nkoj ces lawv hu los ntawm tus dej no, tus dej no pem hauv muaj ib lub pas ces zoo nkaus li lub nkoj no na. No caij ntuj nag loj ces tsheb hla tsis laib na tus dej no. No yog rov qab pib nce, rov qab pib nce toj saum mas rov qab ntxeev li sab nraud mam li txog rau peb lub zos Tiaj Thuv tab sis mas tag nrho no yog ib lub zos uas zos Pas Nkoj xwb. Zos Tiaj Thuv na yom, tab sis zos Tiaj Thuv no tseem muab npej ua peb khej thiab. Khej no ces lawv hu khej Hmoob Lauj no na. Cheeb tsam ntawm no yog uas Hmoob Lauj li Hmoob Lauj xwb na. Khej no yog No zos Hmoob Lauj xwb na, tag nrho cheeb tsam no no yeej tseem Hmoob Lauj nyob muaj txog li plaub tsib caug yim. Rau li tas, rau li puag li no 50 phav. 50. Xyoo phav, tsis muaj na. Ob taub no, ib taub, ib taub leej tsib, taub leej tsib. Kiag kiag ntawm no ces yog Hmoob Lis na, lub tsev dawb dawb nram no yog Maim Lis lub tsev na yom, no yom. Kuv ob taub kuv yuav, kuv ib yuav nrad na. Lub tsev no yog Maim Lis lub na, Maim Lis na. Tij laug zaj dub na yom, nej tus zaj dub hu nkauj zoo ntawd na, zaj dub lub tsev. No nrad ces yog tsoom Hmoob Lis na, qhov no rau puag tim ub no ces mus rau puag tom pas tauv dua thiab xwb na. Nyob rau hauv zej hauv zos lawm. Ncaim sab xis, rov qab ncaim sab xis no rau pem ces yog uas mus tom hlob Maum Nyaj Lwj lawv lub zos lawm na. Hlob Maum Nyaj Lwj lawv lub zos nyob rau khej Hmoob Yaj no yom. No yog khej Hmoob Lis. Neeg kuj nyob sib nrho sib nrho. Toj siab kawg na. Saum no huab cua txias tiag tiag na, huab cua saum no ces txias yuav luag npaum Xeev Khuam na. Tej tsev no ces hluas nkauj coob li coob thiab na. Hluas nkauj saum no. Khej no ces yog Hmoob Yaj kiag ntawd na, khej lub no ces yog Hmoob Yaj li Hmoob Yaj xwb na. Hlob Maum Nyaj Lwj lub tsev ces ntawm cov tsawb ntau ntau no na. Txog kiag tsev ntawd lauj. Tib tiag tiag. Tsis muaj av nyob li na, tib tiag tiag. Hlob Maum Nyaj Lwj txiv na. Txog lawm lauj. Tej tsev no xwb ne. No yog thaj chaw tsev mov tab tom muab rhuav tas yuav ua tshiab na. No yog hoob nab, no yog txiv lub tsheb na. Peb lub tsev na, tsev zoo no xwb. Nyob rau hmo no ces tsaus ntuj lawm, Luj Kab los ua hmo peb noj na. Tom thawj peb los txog tsev, niam tij thiab tij laug nkawd zoo zoo siab, nkawd yuav tau ib tug nas kos, ces peb tab tom muab ua noj. No ces yog npas nyas kaj thaum sawv ntxov na, kuv yuav coj peb los saib. Nyob rau ntawm peb vaj peb tsev ces sawv ntxov ces qaib os khiav zom zaws xwb. Kuv yuav coj peb los saib ncig vaj ncig tsev thiab los saib seb Maum Nyaj Lwj thiab Luj Kab niam thiab txiv lub neej tseeb tiag zoo li cas. Nyob rau pem vaj pem tsev no ne, lawv ho ua dab tsi thiab xwb, kev khwv noj khwv haus ntawm lawv zoo li cas. Hnub no ces kuv yuav coj peb mus saib, peb yuav mus ua liaj mus thais liaj. Los pem tsev no ces yog los nrog niam thiab txiv ua liaj na, los pab thais liaj na. Ces kuv coj peb mus ncig saib ib ncig no kom thoob ib pliag tso peb yuav mus lawm tim liaj. Rooj kub twm ces zoo no xwb na. Leej twg tsis tau pom dua rooj kub twm ces zov rooj kub twm ces Hmoob nyob li no xwb, tej vaj tej tsev. Tag kis sawv ntxov no zoo li yuav los nag thiab. Tej qaib tej os tej aub mas khiav zom zaws xwb. Nyob rau pem toj siab. Txoj no yog txoj kev yuav mus lawm puag tom zos Hmoob Lis na. Peb no muaj ntau lub zos kawg nkaus na. Chaw ces ti tsis ti, qaib os ces nyob pawg lug. Tsev no muab rhuav tas li na, muab rhuav tas lawm. tsev yuav vau lawm ces tsis khoom los kho vaj kho tsev ces muab tsev rhuav tas lawm tsis tau ua tsev nyob ne. Ntawm no yog hoob nab na, peb ces siv tej hoob nab phem phem quav, xav kas xim ces dam tab zoo li no. Pem no ces tseem muaj tsheej tsev taws zoo li no. Tu ib tug nyuj thiab na. Leej twg ho nyiam nyuj los los nrog peb saib nyuj ua ke. Nyuj no na, tus no yog tus kwv tu ib tug nyuj no. Kuj yog tus nyuj zoo nraug thiab, kuj txawj nraus thiab na. Nag hmo nyuam qhuav coj mus tso sib nraus los. Kheev noj zaub kawg kiag na. Caij no ces tsis tau muaj zaub rau noj ces mus yuav kav tsawb, kav tsawb coj los tsuav xyaw zaub ces muab rau noj xwb. Yog ib tug nyuj zoo nraug kawg nkaus thiab na. Qab los kawg kiag na. Zoo nkauj kawg nkaus. Kwv tij, rov qab txog toj siab no mas kho siab zim xwb nawb. Tej vaj tej tsev ces nyob npho xwb xuas zoo li no. Pawg kav tsawb no ces yuav coj los thauj coj los pub nyuj na. Muaj tsev mov rhuav tas ces tsis muaj tsev mov ua zaub mov noj ne. Coj los ua rau tom qhov chaw rau tsheb tom no xwb. Ua zaub mov noj, tus hauv ib tug yog kuv niam tij, ib tug yog kuv niam ne. Zoo li no na, nej cov kwv tij nyob. Lub no ces yog peb lub txhab na, peb lub txhab. Av nqaim nqaim kawg nkaus na, tsis muaj chaw ua txhab ua vaj ua tsev li na. Lam nyob pem toj siab xwb tab sis mas tsis muaj av li thiab. Peb no ces dej ces zoo kawg nkaus na dej na. Thawm niaj thawm xyoo tsis tu, siv tsis poob nyiaj na cov dej no, tab sis thaum puas ces yuav mus kho xwb. Toj rau pem uas kwj deg deb deb pem ub pem los na. Los pem los no ntshe yuav muaj li tsib rau, ntshe yuav muaj li thaj tsam peb plaub kilomev ntawd na. Saib li no xwb na, lub vaj lub tsev tseem zoo li no xwb. Ces hnub no peb yuav npaj thiab yuav mus lawm tim liaj, es ho nrog peb sib cog caum mus saib tim liaj seb peb daim liaj ho zoo li cas. Daim liaj uas khwv hnub noj hnub, khwv hmo noj hmo, khwv rau peb sawv daws tsheej pab me nyuam noj loj tag zoo li cas na. Ces los peb soj qab mus lawm tim peb daim liaj. Peb daim liaj kuj tsis deb pes tsawg thiab na, tab sis thaum mus ces ntshe tsis tau thaij tau nej saib lauj, mus txog rau tim liaj kuv mam tso rau nej saib os. No ces yog peb tuaj txog kiag rau tim liaj lawm na. Hnub no yog ib hnub los los nag kawg nkaus thiab. Peb daim liaj no yog ib daim liaj nyob cug kiag hauv dej, yog liaj hav iav na. Xyoo no los los nag thiab nyam nyam tej zaum peb ua tsis tas na. Peb daim liaj ntawm no peb muab rau lub npe hais tias liaj twm tsis kam nqi no na. Daim liaj no twm nqi rau hauv, twm tseem nyam, twm tawm tsis tau na. Yog li ntawd xyoo no tshuav kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawm xwb, ces thiaj hais tias xyoo no peb yuav ua tsis tas, es cia peb ua me ntsis qhov tsis tshua nyam xwb. Tej uas pom pom ntawm no ces puav leej nyam tag nrho na. Cia ib pliag peb mus thaiv kiag kuv mam tso nej saib seb nyam npaum li cas na. Thaiv liaj ne, liaj nyam tas zog li lawm. Liaj nyam tas zog koj ntsia no. Hlob mus nyob li daim liaj. No ces sawv daws thawb kom nqa ces tsib rau hauv xwb na. Nyas tag zog li. Tham lawv ib qho plawv xwb. Tej no los mus Nyab Lwj ces tsis kov li lawm tej no. Nyab Lwj ces puab ntsis li tim no, ntsis li tag tag. Diab, Diab, tig tuaj tsa tag ntiv tes tim no sab. No, mus Nyab Lwj os. Tsis tau li. Ua thais kev ncig ntag no los. No tab thais ib hnub ces tas. Cov pem no los rau ntawm no, rau tom no xwb na. Nyam dhau thais tsis lawv li. Cov pem no ces yeej thais tsis lawv li na, txij nkaus qaum caug na nyam na. Nyob ntsia no sis nyam tag tag mus nkaus hauv twm na. Rho tes rau av li no tawm ces mam li daws khai mam li tshem tsheb nyom li nyom no na. Zoo qhov kwv tij coob li, kwv tij tsawg thiab ces ntshe tsis tau noj li na. Peb rau yawg kwv tij na, tab sis hlob Maum Nyiaj Lwj puab ntsuag li pem ho ib yawg ces rov qab mus yuav zaub lawm. Tav su lawm ces noj su cov. Tsis tau li no na, sab dhau na. Daim hnyav dhau lawm. Coj peb saib saib yog daim hnyav mus li cas dawj tsis tau li. Diaj tsis zog li lawm. Tib co ntug kav hlaub kav teg ha. 10 moos 50. Nyuam qhuav 10 moos ha. Sab ces yeej luag tsis tau tej no li na. Los ploj luag luag tag no twb tsis nyam dab dig xwb. Tas nyam qhov tod teb ploj tag nrho lub log ntsa qab thaij nej saib na. Tsis yooj yim kiag. Nej ntsia hlob Maum Nyaj Lwj lam nrov nrov hauv tid tod, luag luag nyob tej hoob es txias zias tab sis mas lub neej tseeb tiag ces tsis zoo li xav kiag na. Tos Maum Nyaj Lwj qhab qhab dab neeg Maum Nyaj Lwj tuaj tim tej tim no xwb na. Koj nej ntsia neeg mus neeg tseem nyas nyas li no ne. Yuav ntxeev thiab na. Tsis tau li thiab na. Nej luag ntxeev ntxhi mus tas tsuas rab khais na. Yeej nce plaws na yog lawm. Teb ntau plaws li no na, yuav lug no coj los mus qhaj uas ze tim no yuav ua yub kab na. Tam no ces kawg tso tseg, ua tsis laib lawm. Sab dhau ntshe yuav tau so noj su teb chaws lauj. 10 moo thiab sis tshaib plab na. Nej nyam tib nkaus no, nug, nyob maj mus tsis laib os. Coj peb mus saib hlob Maum Nyaj Lwj na, hais tias seb nws hoob xwm li cas rau nws daim liaj. Leej twg yuav ua niam Maum Nyaj Lwj saib Maum Nyaj Lwj daim liaj lawm. Yog koj hoob xwm li cas rau nej daim liaj no thiab? Nyob dab neeg mas rho ntaj ya tua paj ntxoog tua zaj rau no xwb. Tab sis tua ci nce, yog puab thooj no tau ib tav su no laib no. Coob yim kawg. Ntu no nej pom Maum Nyaj Lwj ploj ib ntus ces Maum Nyaj Lwj daim liaj no ntag na. Nqa tsis tau rab xub no li rau. Tsis tau li lawm. Seb koj puas muaj dab tsi faj rau koj cov FC na. No xwb na, lig peb tau mus so tim lub tsev liaj tim no noj su tso na. Liaj nyam nyam kawg nkaus ces ua tsis tau ces peb rov qab lawm na. Peb sawv daws npaj tso noj su tas xwb peb twb rov qab los mus tsev lawm. Ces peb tsuas ua li tej thaim tas no xwb. Peb daim liaj no txhua xyoo yeej nyam thiab tab sis txhua xyoo mas tsis tshua muaj nag ces hauj sim. Tab sis xyoo no saum peb zos ces los nag loj loj tas zog thiab muaj muaj nag tas zog. Ces peb daim liaj no tsis qhuav na, ces nyam nyam ces peb tsis ua lawm peb thiaj npaj mus tsev. Ces peb sawv daws tuaj ua ib hnub thiab ib tav su diam, tsuas qhuav thaim tau li no xwb na. Nyob qhov nej tsis pom no pem mas tshuav muaj li xya yim zes rau pem ua liaj qib ntais lawm xwb. Ces hnub no peb npaj rov qab, tso peb mam mus saib tus phauj ib daig seb yog ua tau ces ua, ua tsis tau los kav liam, ces peb rov qab mus tsev lawm na. Nej sawv daws kuj nug noog hais tias Maum Nyaj Lwj thiab Luj Kab puas yog kwv tij. Cia hnub no kuv mam muab teb rau peb sawv daws kom peb sawv daws thiaj yuav paub thiab nej thiaj nkag siab na. Maum Nyaj Lwj thiab Luj Kab nkawd yog kwv tij kawg, tag nrho peb pab ntawm no puav leej yog kwv tij tag nrho nawb. Maum Nyaj Lwj los tsis nyob rau ntawm no, Luj Kab los yog tus thaij lawm nawb. Ho tus ua ntej loo no ces yog kuv tus kwv, tus tsav tsheb no los yog kuv tus kwv thiab. Ho tus uas nyob rau puag nram qab ces yog kuv tus tij laug, tus ev lub kawm ntawv ces yog kuv na. Ho tus uas poj niam ntawd ces txawm yog kuv niam. Peb cov kwv tij tag nrho muaj coob coob kawg nkaus, muaj rau leej diam, ntxiv rau ib tug muam thiab ces peb cov me nyuam muaj xya leej kiag na. Es yog li ntawd, Luj Kab thiab Maum Nyaj Lwj lub neej tseeb tiag phaj ob ces peb muab tham tso tseg li no xwb. Es ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj tsoom ywg uas nej txawm pab txhawb nqa Luj Kab thiab Maum Nyaj Lwj peb ua ntu zus los mus. Es yog li ntawd, muaj lus ua tsaug rau cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. No yog ib tshooj YouTube tshiab uas yog thaij lub neej tseeb tiag ntawm Maum Nyaj Lwj thiab Luj Kab thiab Pov Hwm Yej lawm. Es ua tsaug ntau ntau qhov nej txawm los pab txhawb nqa peb thiab. Kuv yuav ua tib zoo thaij lub neej nyob rau roob kub twm los yog peb lub neej tseeb tiag rau nej sawv daws tau saib. Ua tsaug ntau, peb mam los sib ntsib dua nawb ib tsoom phooj ywg.